Kita melihat ya, untuk semua sahabat yang sedang menonton sekarang, PKP saya translatekan, saya tafsirkan kepada PK perubahan. Barulah ada maksud, barulah kita dapat bentuk new normal dalam diri kita selepas pasca PKP ini, insyaAllah. So sebenarnya Allah tak beri apa yang kita mahu. Kena ingat hakikat, Allah tak beri apa yang kita mahu, tapi Allah akan beri apa yang kita perlu, apa yang baik untuk kita, dan apa yang kita layak untuk dapat. Justru orang yang bersyukur, dia akan nampak hikmah dan nampak kata orang tu berbagai kehebatan ya daripada PKP ya, Perintah Kawalan Pergerakan ini. Tetapi untuk orang yang belum bersyukur, mereka akan nampak PKP ini sebagai satu musibah, satu mehnah, satu perkara yang boleh mengekang kehebatan. Tapi persoalannya, saya lihat PKP sebagai PK perubahan. Mudah-mudahan dengan asbab kita dikurung di rumah dalam PKP ini, kita akan berubah ke arah yang lebih baik dan kata untuk kekalkan perubahan pasca PKP. Persoalan sekarang asalnya ialah bagaimana kita nak menggerakkan diri kita untuk berubah. So cari punca masalah dulu. Punca masalah kita tak berubah. Pertama, tak dapat hidayah Allah. Kita berubah bukan sebab Failah Kamsah bagi motivasi atau sebab siapa yang merangsang kita. Kita berubah sebab Allah beri kita hidayah. Bila tak dapat hidayah, kita tak akan berubah. Walaupun duduk kat PKP berbulan ke bertahun, tak akan ada perubahan. Satu. Keduanya, kita tak berubah sebab kalbu kita masih kotor. Jadi mulai hari ini kita sanitize tangan, sanitize kalbu, hati, sanitize minda, sanitize amalan-amalan kita yang tak betul. Kedua, ya, kita masih kotor. Yang ketiganya, fikiran kita masih negatif. Kita banyak suzon. Kita banyak berfikiran negatif. Nabi bersabda, Allah bertindak seperti mana yang difikirkan oleh hambanya. Jadi kalau pemikiran kita masih pemikiran lama, yang belum ada anjakan paradigma, kita tidak akan boleh berubah. Sebab Allah bertindak seperti mana yang kita fikirkan. Yang keempatnya, kita kadang-kadang tak berubah sebab tak nampak keperluan. Aku okey apa? Aku okey. Apa nak ubah? Ini dah punca masalah kita tak berubah. Rasa kita dah okey. Ini satu kesilapan yang amat besar. Kita juga tak berubah sebab jahil. Tak tahu apa nak ubah. Tak tahu macam mana berubah. Paling kritikal, tak tahu nak kekalkan perubahan positif yang telah kita lakukan. 5. Yang keenam, kenapa kita tak berubah? Tak disiplin. Untuk berubah, kita kena istiqamah. Istiqamah perlukan disiplin. Jadi kalau tak ada disiplin, forget it. Itu dia, kita kena disiplin. Mudah-mudahan PKP mendidik kita untuk lebih disiplin. Yang ketujuhnya, kita kadang-kadang tak berubah sebab persekitaran yang tidak kondusif ya. Ahli keluarga pun sama-sama teruk, tak nak berubah ya. Contohlah ya. Itu yang ketujuh. Yang ke-8nya, kita tak berubah sebab tak kenal diri. Di mana kekuatan aku untuk dikeluarkan, untuk diserahkan? Di mana kelemahan-kelemahan yang patut aku atasi? Tak kenal. Ya. Dan lepas tu kita tak muraqabah, tak merapatkan diri dengan Allah. Jadi susah kita nak berubah. Dan akhir sekali, ini dia, kita tak berubah sebab tak temu titik untuk berubah. There is no turning point. Walhal PKP ya, sesi pertama, sesi kedua ni masuk sesi ketiga. Mungkin selepas puasa nanti sesi keempat sampai raya baru padan muka kita. Bukan muka siapa-siapa, muka kita lah. Sebab kita tak ingat dia. Baik. Jadi untuk kita berubah, adik-adik anak, PKP ya, bukan Perintah Kawalan Pergerakan, tapi PKP untuk perubahan. PKP perubahan. Jadi untuk berubah, satu, muhasabah dan kenal diri ya. Kita kena mengaku. Langkah pertama kena mengaku, aku ni banyak kelemahan, aku ni ada kelemahan, aku ni ada kesilapan, aku ni banyak benda yang patut aku ubah. Itu langkah pertama untuk kita dapat berubah. Yes, I have a problem, I have a lot of weaknesses. Banyak sifat-sifat mazmumah dalam diri aku ni yang patut aku ubah. Satu ya, sebab hati ini sebagai magnet. Bila kita kata tu sanitize kalbu kita, bersihkan hati kita. Hati yang bersih tarik rezeki. Hati yang bersih tarik sihat. Dibuktikan oleh sains dan sunnah. Ya, seketul daging kalau bersih satu badan sihat. So hati bersih tarik sihat, hati bersih tarik rezeki, hati bersih tarik sayang. So untuk mereka yang kurang kasih sayang, yang belum dapat kasih sayang yang hakiki, belum dapat jodoh, betulkan hati. Sebabnya kita kena ingat balik. So persoalannya ialah bagaimana nak betulkan hati, nak cuci hati. Mudah sebenarnya. Ya, Imam apa nama kata tu, Hasan Al-Basri, Nabi dah pesan, tapi Hasan Basri yang kata mengwar-warkan untuk membunyikan hati, sanitize hati kita untuk mudah dapat kasih sayang, kesihatan, rezeki orang sayang ya, dengan
solat taubat setiap malam, istighfar 100 kali, baca Quran tiap hari, maafkan semua orang, sedekah setakat kemampuan. Ini antara perkara basic yang kita boleh lakukan untuk sanitize kalbu kita. Dan kena ingat, kita kena sanitize minda kita. Dan ikut kajian psikologi bidang saya, 80% pemikiran kita dalam bentuk yang negatif. Kita mudah suzon, bersangka buruk. Ini kajian, bukan pendapat saya. 80% pemikiran manusia yang tidak diintervensikan, digerakkan dengan hidayah Allah, mudah bersangka buruk. Jadi macam mana kita nak berubah kalau kita masih bersangka buruk atau pemikiran negatif? 80% negative thoughts. Jadi kita kena sentiasa husnuzon, ya. Dan kena ingat, saya tak risau tentang pemikiran yang negatif. Kalau kita mula cuci hati kita, sebab hati yang bersih akan merangsang pemikiran yang positif. Hati mengawal fikiran. Jadi bila hati kita dah murni dengan solat, taubat, istighfar, baca Quran, sedekah, ya, dan maafkan orang dan sebagainya, pemikiran kita akan jadi positif insya-Allah. Okey? Dan kena ingat, orang biasa-biasa macam anda, macam saya. Tapi kalau bertindak luar biasa dengan istiqamah, kita akan jadi orang yang luar biasa. Dan ikut kajian dunia, ya, orang yang luar biasa mungkin sekitar 3%. Iaitu ikut kajian 3%. Ini gulungan yang kecil. Dan mari kita, anda dan saya, berlumba-lumba untuk masuk gulungan yang kecil, yang 3% ini. Caranya, tabiat terbentuk dalam 40 hari. Okey, what are we supposed to do? Langkah 1. Jadi kita kena amalkan, ya, nak jadi orang baru melalui PKP ini. PKP perubahan, bukannya perintah kawalan pergerakan, tapi PKP perubahan. Pertamanya, solat 5 waktu segerakan. Solat sunat, qabliyah, ba'diyah jangan tinggal. Saya tahu semua yang menonton ni semua dah sunat. Dah lama sunat, tapi kita sunat balik. Sunat qabliyah, sunat ba'diyah, sunat taubat waktu malam, sunat tahajud, sunat duha, sunat balik. Cik Syukri pun sunat balik. Okey, solat, ya. Lepas tu yang keduanya, jangan lupa istighfar banyak-banyak, ya. Barang siapa yang istighfar 100 kali setiap hari, mudah-mudahan hati jadi bersih, kepala jadi tenang, amalan-amalan kita akan jadi bertambah baik, ya. Lepas tu selawat Nabi 10 kali pagi, 10 kali petang. Ini benda basic, ya, selawat. Dan betulkan sunah-sunah harian. Tidur mengiring ke kanan macam dalam liang lahat. Orang yang tidur mengiring ke kanan akan dapat pahala sepanjang tidur. Bangun tidur dalam keadaan yang positif. Bangun tidur dengan senyuman. Bangun tidur dengan senyuman setiap pagi. Kita akan mengarah kepada jadi orang baru. Asbab PKP, ya. Lepas tu kita masuk toilet kaki kiri, merangsang otak kanan. Semua orang tahu, tapi kadang terlupa, terlepas pandang. Tak perasan pun kaki apa masuk bilik air. Ada orang melompat dua-dua kaki sekali masuk bilik air. Rugi. Masuk bilik air kaki kiri, merangsang otak kanan. Ni otak kanan ni otak apa? Otak sastra, otak kreatif, otak out of the box. Dan yang paling kritikal, otak kanan ialah otak iman, otak tauhid. Jadi otak kanan bila terangsang, anda dan saya mudah dapat hidayah untuk berubah ke arah yang lebih positif. Ingat, PKP ialah PK perubahan. Itu dia. So terusnya sikit lagi. Maksud dia, so bangun tidur senyum, bangun tidur terus senyum, ya, angkat tangan doa. Ya, barang siapa bangun tidur senyum, ya, sepanjang hari akan positif, badan sihat, otak positif, ya, immunity system akan meningkat dan Allah bagi kita tenaga, ya. Dan ingat, ya, ini yang saya sebut selalu ni, ya, semua orang pakai seluar, pakai baju ni sambil duduk. Sunnahnya sambil duduk. Yang boleh berdiri dia pakai serban saja. So pakai seluar dalam ke, pakai seluar besar ke, pakai apa ke, duduk. Sunnahnya. Ini kena diamalkan, ya. Lepas tu kita kena, ini semua dah tahu, puasa akan datang. So makan buah bila perut kosong. Kita suruh berbuka puasa makan apa dulu? Makan buah. Tapi amalkan untuk setiap kita punya pemakanan. Sarapan makan buah dulu, makan tengah hari makan buah dulu, makan petang makan buah dulu. Hebat, ya. Dan masuk rumah, ini dia pesan Nabi. Barang siapa masuk rumah dengan basmalah dan surah Al-Ikhlas, penghuni rumah dan jiran-jirannya terhindar dari kemiskinan. Jadi mulai hari ini, ya, PKP sebagai titik perubahan. Jangan masuk rumah sebelum Bismillahirrahmanirrahim, ya, Qul huwallahu ahad sampai habis. Assalamualaikum, masuk kaki kanan. Wow, amalkan 40 hari jadi tabiat. Barulah ada perubahan, ya. Dan mudah-mudahanlah, ya, kita mula bantu kerja rumah, kita mula bentuk bakat-bakat baru, ya, belajar memasak, ya, lebih kata orang tu kreatif. So mudah-mudahan
ya, apa nama, PKP kali ini membawa titik-titik perubahan yang positif. Akhir kalam, aku pun kita nak buat, kita kena banyak berdoa. So saya minta anda dan saya yang lepas solat banyak berdoa, sebab doa silahul mukmin. Doa pembuka 12 pintu. Google doa membuang sifat negatif, doa bangun tidur, doa nak tidur, doa nak menghindarkan masalah, doa nak buka pintu rezeki, ya contohnya, ya, inna haza larizquna malahu min nafad, ya, kita nak buka pintu rezeki supaya tak putus-putus, ya. Google, cari ilmu-ilmu baru, doa-doa baru. Moga-moga anda dan saya sentiasa dirahmati Allah, dan jadikan PKP kali ini sebagai PKP perubahan, dan kekalkan perubahan hingga jadi tabiat yang kekal sampai akhir hayat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.